Pulano koyo o video no pathak jora naya bagai o video chikon saphano musale swrwngmung manan hwnai kha khlaio tai o channel no tabuk phano subscribe khaya ko hunke please tabuk no subscribe khayai bell icon no sini redi himdike o video no khraina lasiwano kaisa chikon saparao tongo khoroksa bura bini kisa misa jaga tongo hunke a jaga bo gom kayo a gom no phalai tei roti rok swnamai Sasawa bini langmabai bo togoi tongjao joto bisio no bini a jagao kobang no gom angu abura bo omban mane gom no kotor bostao dawoi no kunao kha tonai ru hanke salcha makne sinjo a gom no nukha a nukmani logi no brok wan sugoi nok ni dewal no phugoi hakor khainaka abura nok no okhor kheno a makne sinjo a hakor tei phaiai o gom bosta no phugoi brok ni hakor gom talang thangu hakemang borok talangmang salcha hanke bong ni hakor kobangma gom wngkha salcha hanke masa sinjo tai masa sinjo no saka khnari seng kobangma gom no naharka seng o pura saime sekang no o gom no nahaya tonglasini haike seng belai kotor jeng jalo klaimano ni saka hanke tai masa sinjo sauka nung obatang sai tongkha seng kuno dino phano obai kaham jora tai manglak himdi obura saime sekang tebo gom na hari rung laigena kirna nange himdi hanke pulani sinjo sauka ang tai ni logi thang manglak tamo hanke ang ani langmano jeng jalo khiklaina musongya hanke tai masa sinjo saka wngkha saimanka nung asta khitoba khnani simi ang sasuno thanai ang sasuno kobangma gom tubi hakor supungano nung hai khitoba dol ang nangya hne saka tani chali simike a sinjo bo sasuno gomrok bini hakor tubukha salchake abura bini gomno phala hnai naikya hanke apro bini gom bosta bebongno kbalamang nugoi bo belaina joli jakha hanke abura o bosta bolamo khairi rikha hanke a sinjo jepro gomna hari phirogo apro hunke a sinjo a khyo kasai thangka abur yagulo hunke o burani yago langma chona nangkha o sinjo Langmabai Gwdaljak YouTube channel ni ang semol aw norok no kothoma bisingtoi omono sanamo sungu ya sirukha yak morongna tanaini asuk kuno manui loop ta angdi belai loop angi thangke ulo jeng jalo klaimano hanke norok o video ni bisingtoi kisale swrwngmung mankhana hani kha khlaio kisasuk swrwngmung manai tongo hunke please like kasari redi tai o video no share khai redi sabo saiman o chikonsa video ni bisingdui da khoroksa brok ni langma swlaijak thang bwskang ni tebo khra totok video nanya bagai nasingui tongdi hambai।